Йывӑр лару-тӑрури сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшма ӗҫсӗр юлнисен ӑсталӑхне ӳстерме е ҫӗнӗ професси алла илме тата ӗҫ шыранӑ чухне пулӑшу кӳме. 2019 ҫулта Раҫҫейри ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерстви Чӑваш Ене пилотлӑ 21 субъект йышне кӗртнӗ. Программа халӑхӑн тупӑшне ӳстерме тата 2024 ҫулччен чухӑнлӑха икӗ хут чакарма тивӗҫ. Чи малтан социаллӑ контракт алӑ пуснисен йышӗнче халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центртах вырӑн тупнӑ Инна Ильина. Пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче садикрен кайсан чылай хушӑ ӗҫ шыранӑ. Виҫӗ ача ӳстернӗ май ҫемье валли те кирлӗ чухлӗ вӑхӑт уйӑрмаллине тӗпе хунӑ. Пӗчӗк ачаллӑ амӑшсем час-часах тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫрен юлнине кура чылай предприяти вӗсене хӑйсем патне илессинче иккӗленни вӑрттӑнлӑх мар. Анчах Инна Всеволодовна шанӑҫа ҫухатман. Ҫак контрактра эпӗ телевизор урлӑ пӗлтӗм. Тӳрех карӑм администрацине, унта мана пӗтӗм тӗплӗн каласа пачӗҫ. Вара эпӗ документсене пуҫтартӑм та карӑм унта каялла. Эпир веҫех йӗркелерӗмӗр мӗнле тумаллисене, каласа пачӗҫ. Вара тепӗр эрнерен уже мана звонить турӗҫ те ӗҫе вырнаҫтарас тесе мана собеседование чӗнчӗҫ. Ирхи саккӑртан каҫхи пиллӗкчен ӗҫлемелли график килӗшнӗ нумай ачаллӑ амӑшне. Ӗҫе илекенсем вара кӗске хушӑра ҫӗнӗ профессие хӑнӑхнӑ хӗрарӑма иккӗленмесӗрех хӑйсен ретне йышӑннӑ. Педагог профессине алла илнӗскере ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлеме шаннӑ. Ачасене шкулта трудовой бригадӑра шкулти трудовой бригадӑна вырнаҫтаратпӑр. Ҫуллахи вӑхӑтра? Ҫуллахи вӑхӑтра та вырнаҫтаратпӑр. Хӗллехи вӑхӑтра вӗсем шкулта ӗҫлеҫҫӗ. Опыт ҫуккине кура хальлӗхе шалу пӗчӗкреххи чӑрмав мар. Социаллӑ контрактра 2020 ҫул вӗҫӗччен укҫа-тенкӗ енчен пулӑшу кӳрессине те пӑхса хунӑ. Ҫакнашкал схемӑна ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пурте усӑ курма пултараҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫынна финанс енчен тӗрев парас тесен центр урлӑ социаллӑ контрактпа ӗҫе илмелле. Заявление вара харпӑр хӑй районӗнчи социаллӑ хӳтӗлев службинче ҫырмалла. Унтах ҫын ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн патшалӑхран мӗнле пулӑшу илме пултарнине палӑртаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫ тӗллевӗ – сахал тупӑшлӑ ҫемьесене йывӑрлӑхран кӑларасси. Хальхи вӑхӑтра программа тӑватӑ тӗрлӗ пулӑшу сӗнет. Ӗҫ шыракансене ҫулталӑк вӗҫлениччен 10 пин те 134 тенкӗ тӳлесе тӑрӗҫ, ҫӗнӗ професси алла илекенсене вӗреннӗшӗн 30 пин тенкӗ таран саплаштарӗҫ тата 10 пин те 134 тенкӗ хушма пулӑшу кӳрӗҫ. Стажировка вӑхӑтӗнче ӗҫпе тивӗҫтерекене вара уйӑхсерен 15 пин те 769 тенкӗ парса тӑрӗҫ. Харпӑр хӑй ӗҫне пуҫаракансене пӗр хутчен 250 пин тенкӗ уйӑрса ал-ура ҫавӑрса яма пулӑшаҫҫӗ. 2020 ҫулта социаллӑ хӳтлӗх пайне пулӑшу ыйтма килекенсен сӗннӗ ҫӑмӑллӑхсенчен пӗринпе ҫеҫ усӑ курма ирӗк пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.